Ñuka shutimi Luzmila Zambrano, ñukami kichwa Otavalo warmimi kani. Shinapash ñukanchik kunan kawsaykunapi, kunan punllakunapi ñukanchik llakiwan rikunchik imashina ñukanchik wawakuna, imashina ñukanchik kuytsa wamrakuna mana ñukanchik kichwa rimaykunata ñana munan. Ñukanchik sumak kawsaykunata, ñukanchik taytakuna, ñukanchik mamakuna yachachishkakunata ñana ñukanchik wawakuna ruranata munanchu. Chaymantami ñukanchik warmikuna ashtawankarin kayashka kanchik ñukanchik wawakunata, ñukanchik kuytsa wamrakunata yachachinkapak ñukanchik shimita. Ñukanchik kichwa shimika mishki shimi kan, kuri shimi kan. Chaymantami ñukanchikka maypipash warmikuna, karikuna, wawakuna, kari kari kichwa shimita rimana kanchik. Ashtawankarin kunan punllakunapi ñukanchik rikunchik, ñukanchik wawakunaka akchakunata karikunaka rutun, warmikunaka ña ñukanchik, ima nishpaka, churakukunatapish ñana churanakunkapak munanchu. Chaymantami ñukanchikka kayachita shinanchik kay wamrakunata, kuytsakunata, ashtawankarin ñukanchik mamakunata kayachini. Ñukanchik wawakunataka yachachina kanchik uchilamanta, imashina ñukanchik ninchik takikunawan, imashina ñukanchik kayachinchik ninchik, wawa, kaykuta shinapay, kaykuman ripay, awashpa, takishpa, imakutapash shinapika ñukanchik wawakunaka ashtawanmi yachakunman yani ñukanchik kichwa shimitaka. Shinapash nara ñukanchik kichwa shimi wañukpillata ñukanchikka kay kayachitaka shinanchik. Ashtawankarin ñukanchik kay Ecuador mama llaktapika ñukanchikka runakuna, warmikuna kayachinami kanchik. Shinchi shinchi shayarishpa ñukanchik kay apukkunata nina kanchik. Yachachik wasikunapi yachachina kanchik yani ñukanchik kichwa shimipi. Ashtawankarin ñukanchik yachachik wasikunapika ñukanchiktaka nin, imapata kichwa shimitaka rimankapak munankichik nin. Ñukanchikka nishkanchik runa kaymanta, ñukanchik mishki shimi, kuri shimi ama wañuchun. Chaymantami ñukanchikka uchilla wawakunataka yachachina kanchik. Ashtawankarin chaymantami ñukanchikka llakikunata charishkanchik. Ña hatun wiñashkakunapi kichwa shimita mana yachanichu. Maypipash llankankapak munaymantalla wakinpika yachakunchik. Maypipash yanka shuk llaktakunaman rinkapallaka yachakunkapak munanchik. Na shinachu kana kanchik yani. Ñukanchik kuri shimi, ñukanchik kichwa shimitaka wacharishka punllamantami ñukanchik mamakunaka yachachina kanchik. Takikunawan, tushuykunawan, kari kari kay wawa, kay kuytsa o kay wawa nishpapash ñukanchik kichwa shimitaka rimachun. Chaymantami ñukanchikka ninchikka, runa llaktakunapika muru shina kanchik, chay ñukanchik sara shina kanchik. Sara shina kashpaka tukuylla tantanakushpami ñukanchik kichwa shimitaka yachakuna kanchik. Shuk chay saramanta shuk anchurikpillata ña chayka ashaku ashaku ña chinkarishpa rin. Chaymi ñukanchikka kunanpika ninchik, kichwa shimitaka ñukanchik Ecuador mama llaktapika wakinkunaka ñana rimankapak ñana munan, ñukanchik tayta mamakunapash allita shinanchik yashpa, ñuka wawataka na yachachinkapak munanchikchu, kari kari maypipash ninchik, na, ñuka wawa na yachanchu kichwa shimita. Mana, mashikuna. Kunanpi ñukanchik ashtawan rikunchik, ñukanchik kichwa shimitaka warmikunami ashtawan yachachina kanchik. Ñukanchik karikunatapash yachachina kanchik. Chaykunami taytamanta, uchilla kaymanta yachakushpa ñawpaman ririnka. Chaymantami kunanka ñukanchik, nishunlla kay Ecuador mama llaktapillata, ñukanchik apukunaka kichwatapish na yachan. Ashtawankarin yachakuy wasikunapikarin ñukanchik yachachikkunakarin yachaytapash na yachan. Ima nishpaka ñukanchik educación bilingüe ninchik, ishkay shimipika na rimanchikka. Shuklla shimipi rimanchik, castellano, y chaypash yachachik ñukanchik mamakunallata chayta yachachikpimi ñukanchikpash ninchik, mana, ñukanchik wawataka imapata kichwa shimipi yachachipanki, castellano shimipilla, inglés shimipi, francés shimipi nikpika kushikunchik, kichwa shimipika ninchik mana, yanka shimi kan. Chaymantami kunanmantaka, mashikuna, ñukanchik kunanpillata rimakuni kunan kay Estados Unidosmanta mashiwan ñuka shimipi, ñuka kichwa shimipi. Chaymantami nini, ñuka warmi kashkamanta, Kichwa warmi kashkamanta, Ecuador mama llakta kashkamanta nini. Kari kari ñukanchik maypipash kichwa shimipi rimana kanchik. Chaymantami kichwa runakunaka ashtawan sinchiyarishpa, ashtawan mutsurishpa rinchikman. Ashtawankarin ñukanchik kamachikunapipash shinchi shinchi shayarishpa nina kanchik, ñukanchik kamachikunatapash ñawpaman richun kichwa shimipi. Pipash ñukanchik yachachinkapak munakpipish ishkanti shimipi, kichwa shimipi, ashtawankarin ñukanchik wacharishka shimiwanmi rimana kanchik maypipash. Chaymantami ninchik shuk shunkulla, shuk yuyaylla, shuk shimilla runa kashpaka kana kanchik, carajo ninchik maypipash.